Semmeḥ-iyi, tenniḍ-d yemma tesɛa 70 sna, tehlek ul-is, yiwen ṭṭbib yenna-yas ur tettuẓum ara, wayeḍ yenna-yas ad tuẓumeḍ. Dagi tura tettuɣaleḍ d kemm i ṭṭbib deg yiman-im. Xaṭer lḥaqiqa, ṭṭbib d netta ara iqerren, neɣ d yiman-im, xaṭer llan sin ara yetḥekmen di temsalt-agi. Tamezwarut d ṭṭbib, xaṭer Rebbi yenna-d: "فاسأل به خبيرا". D netta i d lxabir, i d l'expert di tezmert. Am akken daɣ kemmini s ttejriba, kul yiwen yessen iman-is. Tura, ma yella ur tuẓameḍ ara, tuɣeḍ-as awal i ṭṭbib-nni amezwaru i m-d-yennan ur tettuẓum ara, ur tesɛiḍ ara latem, xaṭer ṭṭbib n tezmert yenna-yam ur tettuẓum ara, iwala belli ad tesɛuḍ lmaḍerra neɣ lehlak-nni ma ad iḍewwel, neɣ xaṭer ula d تأخير الشفاء, u tagi daɣ d lmaḍerra. Daɣ yezmer lḥal s Remḍan tḍurreḍ iman-im, u Rebbi yenna-d: "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة". Tḍurreḍ ara iman-nwen. Ṣafi, ur tesɛiḍ ara ddnub ma yella ur tuẓameḍ ara, d lḥeqq-im. Ɛadi, mbeɛd ad tefḍuḍ d aya kan. Walakin, ma yella ya ṭṭbib wayeḍ akka tenniḍ yenna-yam ad tuẓumeḍ, kemm wali iman-im. Ma tesɛiḍ tazmert, ɛreḍ, ɛreḍ, twalaḍ kan iḍurr-ikem, ečč-it. Tebɣiḍ ad teṭṭfeḍ ṛṛay-nni kan n ṭṭbib i m-d-yennan ur ttuẓum ara, ur ttuẓum ara, ur tesɛiḍ ara ddnub, ur tesɛiḍ ara latem, wa tṣeddqeḍ f wussan i teččiḍ neɣ f Remḍan yennekmal.